vote. No Article 244 A! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! APHLC long live! Long live! Long live! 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 Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! No Autonomous State! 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 Assam Police democracy keprek itum kroikre. Karbi Anglong arat pahai nangma? Karbi Anglong arat pahai nangma? Hemprek longle tik! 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 Zindabad! Inqilab! Zindabad! Inqilab! Zindabad! Democracy! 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 Assam Police, go back! Go back! Go back! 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 Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! APHLC pahai nangma? APHLC pahai nangma? Democracy! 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 Karbi arat aphan kachethek theklong nangma? Theklong! आपको मना तो नहीं कर रहे, आप आज के लिए बस बोल रहे हैं, आज के लिए बोल रहे हैं। Protest কিয় ব্লক কৰিছে? On what ground? কিয় বিহেভ কৰিছে? Take action against him. সি হাৰ্ট অৱস্থা। মাৰিছে হাতৰ পৰা। আপুনি notice name. মাৰিছে। কিয় মাৰিছে? দেখিছে? দেখিছে? You are breaking democracy. You are breaking the beauty of democracy. What we are going to do? We are not going to kill anyone. We are just demanding our right. We are just demanding our right. Please understand. Please understand. Allow us to go. I understand, sir. I understand. Allow us to go. We are not going to do anything. We are not going to do anything. Respect the power of democracy. আপুনি democracy সংবিধানৰ officer হয়। You understand, but you block us. আপুনি এইটো block কৰিব নোৱাৰে। 60, 70 years of our right deprived হৈছে। আপোনালোকে জানে। 48 pen, di, Assam Police Act, angdengso 48 along ta, angdengso kalilo, section 48 along ta pulo, 47, 48, 47 lalo 48, la nanglitum anta porhe tame, police atum cheporhe hedet, lahelo netum aphan avive pen nangkhang pini. Abinong nangkhang un-e netum aphan. Jok aphan nangkhang un-e. Ning kangsamjin pensi keklemji ke. Democracy alanglitum gonotontro kapiphuklo lake. Democracy kapiphuklo. Lasi democracy kapiphuk longledetji aphan ta nelitum rally pini kebilo. যাতে democracy, গণতন্ত্ৰটো ভাঙিব নোৱাৰে, সেইটো কাৰণে আমি যুঁজিছো আজিকালি। আজি এই পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেটসকলে আমাক পিচফুল প্ৰচেছনটো যাবলৈ নিদিছিল, কিন্তু আমি পিচফুল। ইয়াত এই বাধা দিবলৈ 144 নাই, 144 CrPC। 144 CrPC স্কুলৰ ভিতৰত আছে, স্কুলৰ কম্পাউণ্ডৰ ভিতৰত এক্সামিনেশ্যন কাৰণে। সেইটো আমি এইটো সন্মান কৰিছোঁ, সেইটো ঠিক আছে, কিন্তু আমি প্ৰচেছন কৰিবলৈ এইটো 144 নাই, বাধা দিবলৈ 144 নাই। এই ডেমক্ৰেচি আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন গভৰ্ণমেণ্টে ভাঙিছে আৰু ট্ৰাইবেলসকলক আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিছে, ছাপ্ৰেছ কৰিছে, আমাক দুখীয়া কৰিছে, আমাক মাষ্টৰ এপইণ্টমেণ্টো নিদিলে, চাকৰি নিদিলে, আমি যিটো পাব লাগে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা টকা, সেইবিলাকো আমাক বঞ্চিত কৰি পেলাই ৰাখিছে। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বিসকলে দুখীয়া হৈ গ'ল। আৰু এই চৰকাৰটো, এই বিজেপি চৰকাৰটো আমাক আকৌ বেছিকে দুখীয়া কৰিবলৈ বিচাৰিছে। আমি যুঁজিছোঁ, যিমান ট্ৰাইবেল আছে, খাচী হওক, কাৰ্বি হওক, তিৱা হওক, গাৰো হওক, ৰেংমা হওক, ডিমাচা হওক, যি হওক, কুকি হওক, আমি সকলোকে একতা হৈ থাকিব লাগে বুলি আমি এই ৰেলীটো আজি কৰিছোঁ আৰু কৰি থাকিম আমি। সেইটোহে, ধন্যবাদ।